Tes. Halo teman-teman, balik lagi dengan aku Gregorius Claudio Aldran Halim, Bonaventura Christian Armando. Kali ini kita akan membuat sebuah kerajinan papercraft lagi teman-teman, namun dengan bentuk yang berbeda, yaitu dengan bentuk Pesawat luar angkasa. Mau tahu kelanjutannya? Yuk tonton terus video kita. Langkah-langkah dan proses yang harus kalian lakukan saat membuat papercraft pesawat luar angkasa ini. Yang pertama, Gunting. yang kedua, memberikan lem pada pola papercraft yang sudah kalian gunting tadi. Dan yang ketiga, menggabungkan pola atau bagian yang sudah digunting dan dilem tadi menjadi satu kesatuan. Hey, kalian pasti penasaran kan hasil dari proses pengerjaan papercraft kami? Yuk kita lihat bareng-bareng. Nah, bagaimana teman-teman? Hasilnya menarik dan bagus bukan? Terima kasih teman-teman yang sudah menonton video kami. Tetap jaga kesehatan dan Jangan lupa pakai masker. bye-bye. Nah, gimana hasilnya? Bagus dan menarik bukan?